Prosesi ngabejan Ida Betara Sesuhunan sami niki ring Pura Tengah Lor. Niki sesuhunan sami sampun malinggih. Ayu. Dumugi labda karya margi antar sida sidaning don. Niki ring sajebag krama Désa Abian Tuung. Pujawali ring karya ngusaba désa ring Pura Puseh Abian Tuung. Krama sampun penuh. Oh, nggih, salah.